Mais min mi laɓɓinanay on piiji ɗin. Ko mi yewti on ɗoo o, hoole. E henan on. No gasa e nder nduu muraadu ɗoo, ɲande Duta majji, na ɲande o majji, ɲande o suuɗinoo nden. No gasa ko min tun waawata on laɓɓinande ɗoo muraadu ndun. Tout d'abord, hiɗon doit anndude une chose. Min mi combati fii e Duta aru. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Duta ari. O joue sur scène. Prestation makko on no moƴƴi, no foti. On faami? Mi weltanike équipe makko on fop. Mi weltanike kadi Tijjaani, mi weltanike adduɓe mo ɓen. Mi weltike few non. Ɓay naa mi feno. Moi, je lutte pour les droits des femmes. Donc, seerɓe am ɓen kala ka mi yi'i bonheur maɓɓe, haray miɗo welti. Haray miɗo welti. Mais, mi wonanaa janfa. Mi wonanaa fenaande. Mi wonanaa piiji ko bonanta goɗɗo. Mi wonanaa. L'année passée, ko Kenzo e Ceerno Coppi arnoo ɗoo. On faami? Buy hari no woni Kenzo e suuɗo. Ko ɗum waɗi huunde ta yelo nde. Wota feno e hoore huunde, parce que sa feni, ko neeɓi juutude wo réalisoto. Sa yelike huunde kadi, ko neeɓi juutude wo aroyay. Ko ɗum waɗi min ɗin piiji ɗon, mi alaa e mum. Donc, mi yaltuno ɗoo, min ni no, Kenzo no duwa hootude Lagine. Kenzo no duwa hootude parce que ko haldigal. Si innama haldigal ko confiance. Ko confiance moolanaaɗo. Ko kamɓe tato woni golludude, mi faalaaka ye bonanɓe. On saa'i ɗon, personnellement, hari mi anndaa Duta no tawaa e combat maɓɓe o, e golle maɓɓe ɗen. Min miɗo sikkude hari ko Ceerno Coppi e Kenzo. Mais min ni Kenzo duwaaka waɗde ɗum Ceerno Coppi. Yo hootu. Haa Ceerno Coppi tigi noddi lan, woni o weltodike live an o. E ko min marnoo goonga on saa'i ɗon kadi. Min non, Kenzo hootoyay. E Kenzo hootoyay non. On faami? Donc, alhamdulillahi rabbil alamina. Hannde o affaire ɗo kadi yalti. On faami? Mi nani Duta suuɗike. Mais kala ko mi woni on yewtude ɗo, mi wondiran e Allahu lanɗo on. Billahi, wallahi, tallahi. Si mi inni on, mi anndaa fii Duta, ye henan on. Wallahi, billahi, tallahi. Si lan annduno fii Duta kadi, mi wowlanay on. Mais mi wondiran e ɓiɓɓe am ɓen. Si mi feni, talla wurnanan ɓiɓɓe am ɓen barkina. Wallahi, billahi, tallahi. Mi suuɗaa Duta. Hakkunde e Allahu lanɗo. Mi e Duta hay men waddaali. Live on, ado men yiidude on, yii mi waɗi live ka soirée. Samedi. Ado men yiidude, on yi'uno live on haa ka fin. Ka mi habbi ɗon Aisha Kindiya e Yaw Joua. Ko honno mi habborani Aisha Kindiya e Yaw Joua? Aribo. Aribo seedidoto, Aisha Kindiya ko seede, ɓe ɗiɗo non ko ɓe seede, parce que ko menen wondunoo. On faami? Ko mi habborani Aisha Kindiya e Jou. Ko parce que ko Aribo wonnoo filmude Aisha Kindiya. Ko Aribo duwanoo lan ɗowtude, ko taxi mi ardi haa to. O yiino mi yeyri non fof, mi waɗi live de début jusqu'à la fin. Ko taxi kadi mi duwanoo ƴettude, mi arta kadi. C'est vrai, mi ari, mi heɓaali difficulté naatugol. Mi naati, la soirée, ça s'est très bien passé. Mi yi'i Duta, mi yi'i Aisha Kindiya, tawi meɗen wondi. Ça s'est très bien passé. Yimɓe buy mi yi'i ton. Annduɓe lan ɓe mi anndi. Et franchement, j'ai beaucoup apprécié. Kamɓe kadi, ɓe yiɗi yi'ugol lan ngol. Mais fiji live on fof haa mi naati ka loge maɓɓe, miɗo waɗi live. Ko ɗum waɗi miɗo woni fière e ɗi live ji am. Miɗo woni fière e ɗi live ji am. Ndaare moƴƴa o live mo mi waɗi. Haa mi naati nder ton. On faami? Haa ka fin. Surtout ka mi naati ka loge ɗon, haa ka fin. Ko on live ɗon duwa ɗon ndaarde. So ndaari on live ɗon, on annday honto Duta woni. On annday honto Duta woni. So ndaari on live ɗon, on annday honto Duta woni. On faami? Ko mi ari tawo ka salle. Tawi au début, mi yiidi e Duta e Ceerno Coppi e Kenzo. Hay Ceerno Coppi annditaa lan. Duta annditi lan. Hari hewti ka ɓe yaha ɓe joua. Donc ɓe yehi ɓe joui. Mi, après ɓe tippi, ɓay ɓe tippike ɓe naati ka loge maɓɓe. Min mi lutti ley ga. Ko honno mi luttiri ley déjà? Ko yahugo yiida e oya jiwo goreejo an Kajjatu Sow. Parce que Kajjatu Sow ka public o wonnoo ɗon, ko ɗon o woni. Min ka artiste ɓe ɓe wonnoo ɗon, ko ɗon mi woni. Place an ko ɗon wonnoo VIP. Donc sa maraano bracelet a waawataano feƴƴude. Donc mi ɗaɓɓi bracelet, Allah wallilan mi feƴƴi. Tawi miɗo waɗde va-vient. On va-vient, seeɗa mi yaha ka Kajjatu Sow woni to, seeɗa mi ara ka Dutay woni ɗon. Tawi miɗo jindude hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi. Ka Jiijay woni ɗa, ka Amloy woni ɗa, tawi miɗo jindude e nder salle on fof moɗon. Donc, woni ɗon haa ka mi naati ka loge. Ka mi naatunoo ka loge, min e maɓɓe men seedaali ɗon. Ko honto min e Duta men seedi? Hannde si mi inni on min e Duta, on soirée ɗo, mi wondiran e Allaahu lanɗo, men waynondiraali. Men waynondiraali. Ka mi yehi ɗon, hewti ka Aïcha Kindiya ya joie, meɗen wontidi. Tout va très bien. À la fin, on nanno miɗo inna koyɗe an ɗe muusii lan. Haa Duta tigiri inni watto ɗe ya paɗe ma. On remarque on parti ɗon, ka on remarquaali. Hino ɗo billet an on. On faami? Hino ɗo billet an on. Billet train an on. Aller-retour. Hino ɗo le 10. Ok? Billet an on. Retour ko 23h28. Train an on. Ko mi, ndaare moƴƴa vidéo an on, on yi'ay mo. Retour on ko 23h28 mi duwa ƴettude train an. Donc, mi woni ɗon haa l'heure hewti ka mi duwa yawde, parce que Zénith e ka gare d'Austerlitz no woɗɗiti. No woɗɗiti seeɗa. Miɗo wondi e Aïcha Kindiya. Miɗo wondi e Aribo. Aïcha Kindiya gayni juuɗe. Donc, min ari min jooɗike ka dambugal ɗon haa mi ƴakki chips ji an ɗin. On faami, min woni ɗon. Hewti l'heure ka mi hootata. Il était 22h40. Mi iwi ton. 22h40. On remarque ka min ni ɗon koyɗe an ɗen no muusude lan. Mi change paɗe an ɗen. Après, ɗum ɗon, mi aroyi mi change. Ka mi change no ɗon, mi ɓorni, mi itti robe an on, mi ɓorni ensemble mo mi ɓorni on. Mi yalti, ka mi yaltunoo ɗon, mi hawrondiri e Petit Yero. Tawi yimɓe no tirodaade e Petit Yero photo. Mi dari ɗon, min tirodi photo. Tawi miɗo wondi e Aribo. Aïcha Kindiya no ɗon. Mi acci ɓe ɗon, mi yehi waynago jiwo goreejo an on Kajjatu. Mi yehi ka public o woni ɗon. Mi ari mi wayni Kajjatu, min mi hooti. Mi wayni ɗon Kajjatu, mi yiltiti, mi artoyi ka loge. Préparugol piiji an ɗe. Mi sikki on saa'i ɗon hari mi kupi live on. Hari mi kupi live on. Donc, mi prépare sac an on. Tawi Aïcha Kindiya o gaynino juude. Tawi ko Aribo duwanoo lan ɗowtude. Aribo inni, ko honno ƴettanta taxi? O inni métro on no binde ɗo, métro 5 on no binde ɗo. Min mi annda. Mi woowa arde ɗo hannde, mi woowa arde ɗo janngo. Min ko taxi mi ƴetti, mi ari. Donc taxi kadi mi kontuno ƴettugo. Mais ɓay no woɗɗi, on anndi min non ko argo mi seppuno haa non. Parce que a waawataa gaarde ka yeeso Zénith. A gaaray ka laawol to, seppa haa ronka ko paykun ngon mi hawrondiri ka laawol, on ɗon ƴetti sac an on. Ɗowti lan haa mi hewti ka salle. Alhamdulillahi. On faami, mi weltanii paykun kon haa. Donc, ka retour, min ni ko honno min mi hootirta, mi yaha haa ka taxi o woni ɗon, mi annda. Ko on saa'i ɗon Aribo inni habbo haa si Aïcha Kindiya gayni juuɗe ɓay mo besoin ni yo mi filmu mo. Donc, après min mi ɗowtete. Ƴetta métro on. Min ni ok. On faami, mi habbi haa Aïcha Kindiya gayni. Tawi woni 22h40. Tawi mi changike. Aribo o ɗowti lan. Min e makko, min fottuno hay e juuɓe. Tawi miɗo hawji. O ƴettani lan sac an. Mi yehi haa ka gare. Merci beaucoup, miñan Aribo. Vraiment, merci beaucoup. Yalla waɗu barke ma. Yalla waɗu barke ma. Donc, o ɗowti lan haa ka métro o woni ɗon, métro 5. On faami, o holli lan haa mi naati ka ligne. Mi naati ka ligne, Aribo waɗi demi-tour. O artoyi ka salle. Min mi ƴetti métro an on, mi ari fii yawgo ka gare d'Austerlitz. Ɗon anndi travaux no woodi. Ko o arrêt avant duwaɗa tippaade, seppa. Mi ari ka gare d'Austerlitz, tawi 23h, tawi woni 23h15 par là. Mi hewti, train an on ko 23h28. Mi ari mi naati ka train. Min ƴawi. En plus, tawi contrôle police no woodi. Ka ɗuma ka naatata ɗon fii ƴawgo ka train, ɓe compostugo ticket ma on. Tawi contrôle train no, tawi contrôle police no woodi. Min ari tawi yimɓe ɓe no waɗi queue, et puis min habbi ɗo mo kala feƴƴi tour mum, ɓe scanni ticket ji ɗin, après mo kala ƴawi. Mi ƴawi, ko ɗo, ka mi ƴawno ɗo woni seeɗa, mi waɗi live, haa mi hewti ka gare, ka amen ɗo mi ƴetti oto an on, mi arti. On yi'uno ɗum ɗo mi kupano live on ka. Ko ko mi ƴawi ka oto, mi kupi live on. Tawi mi démarri oto an on. Mi ƴawi ka oto, mi kupi live. Est-ce que on yi'uno ɗon duta? On yi'ano ɗon duta? On yi'uno ɗon duta, ka on yi'ano duta? Windanee lan oui ou non. Mi alaa neɓude ɗo, parce que min ni on mi sellaa moƴƴa. Donc mi faalaaka irintingo tu an on. Est-ce que nden ñande ka train, on yi'uno duta, ka on yi'ano duta? Vidéo ji ɗin fow no ɗo, mi supprimaali. Vidéo hino ɗo, oo ɗo vidéo. Oo ɗo non vidéo. Oo ɗo vidéo, ɗon duwa mo ndaarde. So ndaari o vidéo, ka mi naati ɗon ka loge, no gasa on annday honto duta woni. Remarque moƴƴa e nder on live ɗon. Ko hombo e hombo wonnoo ka loge? Ko hombo e hombo arunoo on saa'i ɗon? Mi hollay on ɗo. Mais on remarque woɓɓe arno ɗon yiidugo e duta, ka on remarquaali? On yi'ano duta ka mi wonnoo ka train ɗon haa mi ƴawi ka oto, on yi'ano duta ka. Vidéo ji ɗin no ɗon, mi effaçaali hay e fus. On faami? Woɓɓe arno randugo visite duta ka ɓe arano. Parce que min question an on ko ɗo woni. Min mi anndano duta luttayno ga maa ɗum si luttata. Min e duta hay min waynondiraali. Ko ari bo ɗowti lan. Tawi Aïcha gaynino juude. Parce que min mi sikki ko duta yehi, ko duta, ko yalti ka saalo ɗon, ko saa'i Aïcha Kindiya ƴawi juugo. Min mi sikki ko saa'i ko Aïcha Kindiya ƴawi juugo. Ko ɗon duta profiti yaltugol. On faami? Ɓay mi artoyi waynago jogore jan, tawi duta alaa ɗon. Mi yi'aali duta few. Wallahi, billahi, tallahi, mi yi'aali duta. Haa Aïcha ari, min ni Aïcha, min mi hooti. Min ni mi yi'aali duta, mi anndaa honto duta woni. Min ni mi waawaali waynondirde. Min awa min mi yehi tampi. Mais min miɗo sikkude duta noddayno lan. No ɗon mi yi'e duta ko mi wayri yewtude hondu tuma. Abbe mi holla on WhatsApp on. On yi'i? Ndaare ɗon. On yi'i? No windi dow ɗon. Le 5 février. Ko ɗon mi wayri yewtude. On yi'i? Kanko innuno lan o aray. On yi'i? Ok. Ko mi hooti. Ko mi hooti. Hari duta alaa ɗon. 22h40. Ko mi iwi ɗon, hari duta alaa ɗon. Non, ɗon anndi. Oui, c'est vrai, j'ai pas à me justifier. Vous avez tout à fait raison. Mais ɓay yimɓe ɓe no noddude lan, yimɓe ɓe no addande lan message, ɓe sikkude min miɗo suuɗi duta, mi suuɗaa duta. Si lan suuɗuno duta kadi, mi wowlayno min na miɗo suuɗi duta. Mais mi suuɗaa duta. On faami? Ko mi hootuno, hari duta alaa ɗon few. Ko Aïcha Kindiya, min e Aïcha Kindiya waynondiri. Min ni Aïcha, a waynanto lan duta nani? On ni lan ok, tawi mi waawataano habbaade. Mais, j'ai remarqué une chose. Ndaare ɗo. Ndaare moƴƴa ka live mo mi wanno. Ko yimɓe njelo arno yiidugo e duta? À votre avis, ɓen ɗon ko fii soirée on addunooɓe, kaa ko fii duta? C'est la question qu'il faut se poser. Hein? C'est la question qu'il faut se poser. Ma chérie, a yaafoto lan. Mais, accata lan min e Aïcha Kindiya tun ka problème. A tawete ka problème amen. An kadi, a tawete ka problème amen. Min si mi wonda e duta, Aïcha Kindiya wonda e duta. Duta harayno ka maaɗa. Parce que ka wonnoɗen ɗon en foppu meɗen, goɗɗo waawataano yaltinde duta si wonaano enen ɗo. Si wonaano enen ɗo. An non ko yiidugo e duta spécial arnoɗa. Couple goo arno ɗo yiidi e duta, ko kawtal jo duta non. On landoto duta. Voilà, ok. Donc, Hara on nani, casquette rouge no convoqué ɗo, casquette rouge aray ɗo, parce que oɗo ko yiidugo e Duta arno. Donc, kanko e Duta wonduno. Mais fof hare meɗen wondi ɗon. Mais min ko mi hooti, 22h40, hari oɗo alaa ɗon, moodi makko alaa ɗon, Duta alaa ɗon. Min nata hari ɗon ko kamɓe wondi. Min so lanndike lan, min nay ko kamɓe hara e hootidi. Mi alaa mo accusude personnellement, mais min e Aïcha Kindiya meɗen ɗon. Ko mi hooti, Aribo no ɗon, Aïcha Kindiya no ɗon, miɗo ɗon, sukaaɓe goo no jooɗinoo ɗon. Ɓee ɗoo tato hari ɓe alaa ɗon. Duta alaa ɗon, o casquette rouge alaa ɗon, moodi makko alaa ɗon. Donc, min ko mi innata, et puis ila Duta o yalti ɗo, o connectaaki ka WhatsApp makko. Ila ñande soirée on o yalti ɗon, o connectaaki ka WhatsApp makko. Ko ɗon kadi o change. Ko ɗon kadi o change, o yalti. Donc, convoqué casquette rouge. Convoqué casquette rouge. Woto innu ko min tun e Aïcha Kindiya. Parce que woɓɓe arno spécial yiidugo e Duta. Donc, ɓen no kadi no doit convoqueede. On faami? Ɓen no kadi, iɓe ka nder maafe. Iɓe ka nder maafe. On faami? Min ko mi anndi, o yi'i live ji an ɗi de début jusqu'à la fin. Mi immike mi arti e jam moƴƴere. Mi hewti ɗo e 1 heure et quelque du matin. Mi hewti ɗo e 1 heure et quelque du matin. Abbe. Ndaara live ji ɗin. Nde live. Abbe mi holla on ɗo. Je vais vous montrer. Donc, si ɗon ɗaɓɓutude Duta nodde casquette rouge, nani?